Jadi kemarin itu kita udah beli permen yang lagi viral. Jadi bukannya ini sis di gigi tengahnya nanti lu makan coba. Gak apa sih gue dikerjain nih. Ini emang permen. Kemarin kita udah makan semua. Enggak. Tinggal sisa satu. Emang digigit, bukannya gitu digigit. Enggak, digigitnya gini. Nih. Digigit, entar dia keluar. Entar dia kayak meledak gitu. Jadi dia beneran. Gitu, nah, itu kan beneran. Terus makan langsung. Buka juga kan tetap? Enggak, biar bisa di itu kalau lu gigitnya cepet gitu. Nah, lu makan. Iya, iya bener lu tarik juga gitu. Nah, iya emang plek langsung. Enggak. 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 Enggak